Keroka ni gobatogire serikali enchira ya Nyarakora okorobekano kugwakorekana senseme yuna kone kibunango tingi barubolende senseme yumeye kisemo ya Keroka obonchirya ni gobwarenge bunabo tambe abwase abarendi babe kora sobonge na kone kinabura burunchiyo chikone kigwa bunu muri Kaito Brighton Makori agotomanya kubatekana no kurobekana okugwakorekana sense ya Kenya sinsemo aho Nigensemo ya Keroka yarekana kebwato botohereru asabonjiroli benseme yo bagenda no bonjiroli bwabo asinjira yo botohereru nako kerege tambokirekyo asonde bwenzi atarubikana asenseme yo bunagati ya bonjiroli bakwerera tukuria rero na bondo chenga lyangokirie ikiagara muna bwakia nonya twabwato ubwo bakora yomba nga to basako soka ndi to minyo kimwe tato ko liro wanja ngoto gogete etorenera ikiagera nturuci amangana kororekana ngana maandamano rero muna lya ngeli tukuria maandamano abantu nabo twabuka gochegas lakini era korokana ngeto boti yale ngake kuruguteraba sichinga kiechecho abonjiroli abo nigobono banyarire bakumuboli umurayi bwense Dr. William Ruto amono murayi bo mubwasimyoro moja Raila Odinga mona barayi bande siga maandamano yaere abanena abaigabo ka ntutu abachorete amaino yomo abo mu spokesman ya wananchi no yonde abe we serikali kono tigaba kuane bo kababiri titokugane konyakorora maandamano aba babere Samoei Ruto na Raila baikaranse bakwane barorena ki Kenya ye gutwara omorembe ejere civic education ase Kenya ngima ikaransia abantu bamanyenga ngiba bonto korali tukoria maandamano na baskari egasiya na engineer asa maandamano na baskari gasiya bonere oigo nigo baerere buna kubatakana no korobekana okubanyarite gokorekana samatuka maiga senseme yoni okwairire ebinte binge gosarekana onyena abana gotagende skuru ikibono kirabe kense ya Kenya ase abe ono tigaba to emorembe kiara abana baito bari skuru twanyoranga abana barasirwe se bakari skuru tokagete ngato wa somya abana nechinjera tware email gwikira twarigiri twyarire bana basomye kwanyoronga umwana okurore university orengo kosemeria senka yao orengo umwana obene kwabugate buno mu ineri tayo muchiyo wasoka kwa barichara kwa babano naye kwacha kurwara pressure yako itobugima bwake asifani ono asirero igabunango kwana igarero sekeroke Keroka rero gero morembe chituka chigo ire toigorete byasara buya security gere ngija bono togenderere iga igo tukunya kobodio manene ngaye yo manene tororera mabera Kenya yaitebe buya kinende saba ibodi Kenya ngi oro gata basaya bakaba kabando ba boda abantu bagurigeri iga ige town advice abana baino inya tata getigo cha inya ubangete goja gukora maandamano acha maandamano nyu bangete goja kolegasi akolegasi asengencho iga abono ntungu rigeri tore nande tutagetia mangana maandamano Keroka gai nyina bo nigo baboririe umurayi bwenze anene serikali ya Kenya kwanza kurigeria magori y'ebintu erinde abakenya banyare bakonyoro mweso korenga nobogimani go bogenderete gokonga ebintu byakinire bobe amaguta y'echingeni lero tokobeka amache n'echumbi twari chingeni twari gyenyanya twabeka n'amatoye getungu kakyo morayo itotarenge gwancho tokeeria amaguta y'echingeni otokeeria sukari otokeeria petroli y'echigari na kereka egere na intu uchumi yeito narito kugoka ngaki omorayo itombu yore kaki torore buna bana inchi rero igonye ndiringo kwano morayi kwarenga igange na inchi obogimango sukuma no bwegurubaro obogima obwegurubaro koikobo chari obogima bwegurubaro bomaina no bokomu potiro to sen Candice TV kurwa senseme ya Keroka Riane Brighton Makori.